In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Fratelli carissimi, preghiamo umilmente Dio nostro Padre, perché benedica quest'acqua con la quale saremo aspersi in ricordo del nostro battesimo. Il Signore rinnovi la nostra vita e ci renda sempre fedeli al dono dello Spirito Santo. Omnipotens sempiterne Deus, qui voluisti ut per aquam fontem vitae ac purificationis principium etiam animae mundarentur aeternaeque vitae munus exciperent, dignare quaesumus hanc aquam benedicere, qua volumus hac die tua, Domine, communeri. Fontem vivum in nobis tuae gratiae renovari, et ab omni malo spiritus et corporis per ipsam nos defendi tua benignitate concede, ut mundis tibi cordibus propinquare tuamque digne salutem valeamus accipere. Per Christum Dominum nostrum. Deus omnipotens nos purificet a peccatis et per huius Eucharistiae celebrationem nos tales dignetur efficere, qui mensae regni sui simus in aeternitate participes, in saecula saeculorum. Amen.